Shalom, horas dihita amanginang salam sehat dihita saluhukna. Noai saat hita dina tumangihon berita nauli Jamita Minggu di tanggal 25 Agustus tahun 2021. Ada orang susah hita tu berita nauli jumoloma hita martangiang. Damini debatana sumurung sian saluhukna roha ima mangaramoti ate-ate dot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Jamita di Minggu Pasakul Sadahon dong Trinitatis ima di tanggal 15 Agustus tahun 2020 sada tersurat di Yohanes bidualu ayat 30 sahat rodi ayat 30 ujahama tu tonga-tongata ta payutihut madi bagasan rohata asa dinamak katahoni ibana torokma gabi porsea di ibana dungi dido Yesus matuak kajahudi naung gabi porsea di ibana molomiak kamu di bagasan hataku sitong mahamu sisiakku dungi tadau munama nasitongi jala paluau ni nasitongi mahamu jadi dia lusinasi dama ibana nin nama pinopar ni si Abraham dohami dangdung hami mangaduk di hal puasa dohonomu paluaun mahamu dungi didok Yesus ma mangalusi tutu si tutudo nahudokok tuhamu hatoban ni dosa doganu na mangula dosa dada totong hot di bagas anggo hatoban anakido di si totong molo di palua anaki hamu nama dua si tutuma hamu ido yanggo sahatna dihita nani haulongan di bagasan warni Yesus Kristus di bagasan mulut tahun somalo molo diganggu terus ketenangan ni sasahala ulu gabi sugu rohani ulu gabi dang sikok di rohani gabi berontak dohtakka nasi tarsoni mahalak jahudi dan tarzalo rohana sida ala didok Yesus hatuban ni dosa maganuk nama mula dosa diokui halak jahudi do pinopar ni si Abraham do nasida amani nasida ima si Abraham takas do di bagasat turpukon di dok iya halak Yahudi porsido nasida bangso na pinili jala hombar tua kasilsila nasida targuar runang siboto Taurat siboto pati dot akan nasi lapatanna di bagasan pangatusyon ni halak Yahudi nunga diokui nasida aka na pinatupan ni nasida pangatusyon di patik ido halwa kala diturupukon dido Yesus apala hadirion na do nagabi halwa ni Yesus do halwa ni ido ba dido diturupukon au doi mulo tabereng do rupani di ayat ada orang susah diturupukon nunga adong au adorang sok adong dupe siapa yun yang dorang Yahudi na mangatu sipatik Yahudi na fanatik di ugamana di payo Yesus ima taringot haluaw ni dang dapat nasida haluaw di bagasan patiki alai di bagasan Yesus do anggo haluaw dangalina mangulahon aka ruh-ruh ni
haja puri. Dita selalu na marhite turpuk jami taon. Aro na naing tahanguluhon na parjolo. Miyam manguluta di hata ni Jesus. Ido hataridaan na sisian na hita. Totuta hapursia ido sisian ni Jesus dohita. Atong mulu sisian dohita uduk dohita tu guruta. Mulu sisian dohita murid dohita korari dohita mangulu di bagasan hata ni Jesus. Damang day nang kita saluhuk na muloradi hita jalan uduk di hata ni Tuhata. Totu di dokter bukodo buhama nguluta takas mananda nadiedo si ulota nasito. Hidup yang berpadanan dengan firman Tuhan, hidup orang Kristen di dalam firman Tuhan, maka dia akan tahu mana kebenaran, mana yang baik yang harus dia lakukan. Atau hatani debataru na paluh kita siam akarumang ni rohabia. Hatani debataru na paposro hatta. Hatani debataru na padauh kita siam perhatobanon ni dosa. Amang inang kita saluhukna hatai paluh kita sian akahamolon di tonga-tonga ni ngulutang. Jadi naing manguluta mangulu di bagasan hata ni Yesus. Murado mangulau katai tentu muradoi mulu di bagasan hadirion ni Tuhan. Aleng gola pikiran do tabain, gola kemampuan do tabain, mulu kita mangulu di bagasan hata ni Tuhan. Aleni loas mahatani debata mengarahai nasa perdalangan ni nuluta. Ido naneng dohonon na mulumian hita di bagasan hatani Tuhan. Nabadua na manginang ditogi utupukong mahita. Unang ulu hita di perhadoban ni hajahaton nagabi patubu dosa. Unang ulu hita di perhatuban ni ruhut-ruhut ni tradisi ni parnguluan. Nagabi mampain perbulat-bulatan. Jangan biarkan hal-hal yang ada di tengah dunia ini atau mungkin ikatan secara duniawi menjadi perpecahan. Alain ta hasiholi na mangulu di bagasan dan mangulu di bagasan nani ragu ni holong nasian Tuhan. Layak kamanginan kita selalu na meludok hita na di balua dimerdekakan di bagasan Kristus. Unang do tita mampain paru kilom ni aka napos. Unang dohot tita mampain paru kilom ni nasumardi hadiah akan mabalu. Padahal neng dohonon. Au surah dilihat nuang di kita huas. Au surah dilihat nuang di kita kemampuan. Habis pun habis tar. Tidak Tuhan tak. Patu pame unang gawe patu dosa. Di ngulu parhuriaun ikut tarida mak neng dohonon ni turpu ijamiton. Parsahoran nama sirupa. Di ngulu ni parhuriaun unang manguhumi dongan. Idona takas mulut tabereng di ayat 30 asa di nama katahu ni Yesus gudang dapur sih. Atau bohado gereja yang hidup di dalam firman, gereja yang bertumbuh di dalam firman harus membuat orang semakin percaya, harus membuat umat semakin rindu kepada Tuhan. Gereja tidak menjadi bagian daripada merongrong iman seseorang, tetapi gereja akan bertumbuh untuk menguatkan, untuk memotivasi umat agar hidup berimannya semakin besar di dalam Tuhan. Atau hadari dana menginang anggit ma auso ngapadita nang hitak kaparhalado akan nama muda di huriana ditogi terpukon
gabi panugunugo hita saluhukna, gabi sitiruo kita. Asa songo Jesus nagui patupahon akka sitiruon di tonga-tonga ni Pagkubasion. Mulu biya manginang dan bui hita 100% songo Jesus laneng dohonon na tatiru magurutay na baduluhon marhiti ulawn na toro akka na porsiya. Danggabi mabayin malas jolma marminggu, danggabi mabayin malas jolma dingulu parukriyaw. Aleneng mabayin hiras ni akka semangat di tonga-tonga ni na akka hakristen. Padu sada barbui na molo didok nuai dang di parhatoba kita. Damang dairang hita nani hulungan na parpudi mahite turpu jami tahun diajari mahita nuai Kristus baluh kita argama haluau ni tabai. Kristus do baluh kita. Kemerdekaan di dalam Kristus adalah anugerah. Tersoni do bangsot Indonesia 76 tahun di tanggal 10 Agustus merdeka. Silihon-lihon ni de batado, silihon-lihon ni Tuhan tado kemerdekaan. Atong buhado kita menghargai kemerdekaannya. Buhado kita makonguluhon. Jadilah bangsa yang merdeka, yang tidak saling menindas antara sesama. Jadilah bangsa yang merdeka, yang membiarkan kasih Tuhan yang menyatukan kita. Kemerdekaan itu bukan karena fanatik satu agama sehingga mengatakan agama yang lain tidak baik. Tetapi kemerdekaan itu adalah biarpun kita berbeda tetapi kita satu di dalam Tuhan. Idona naing dohononna dan terus ngelutau di parhatoban. Arong do tikina ngelutau di Palu. Amanginang ngelutau buhanu kita berusaha paluahon siang akka ketidakadilan. Buhanu kita patupahon akka keadilan di tonga-tonga ni akka ulota. Akka panggunggomi pamaretta tatanyak pun nasida asal mardalan di bagasan keadilan. Atau sadado nanay taputik molo gabeta argaho do haluan na si Kristus ikorradi hita di Palu siang akka panggosa ni portibio dauma muluta na di parhatuban ni akka hagio ni daging dauma muluta na di parhatuban ni akka heben sinamo arta jabatan do akka naasi alay na yung mamalua hita merdeka hita manoba tu hatay mangulaw-lota di bagasan ng holong rohani. Kemerdekaan Kristus adalah anugerah yang sangat indah ketika Kristus bebas dari ikatan yang ada di dunia ini. Hadirin ni Kristus dan gabi masuk tuhorong na adong di portibion nama baik Kristus gay berdosa, tetapi Kristus benar-benar lepas dari itu semua. Malua do Tuhan tay sian aka iho-iho ini hasianan atau pemanang taha hamaluan mulai dok debatana paluaho kita sian aka hagugutan, paluaho kita sian aka parukilo, paluaho kita sian aka biar roh mergogo kita debata na paluaho kita. Amin. Martanya kita mulai dari Tuhan dihatam naung sah di ngulunami di tikion parbisuhi kami asa mamulu kami maka bersih kedua masih aku iko malua do kami sian iho-iho di portibion nama baik kami mardosa unang di parhatoban dosa kami Tuhan unang di parhatoban hajahatnya atong asari kami asa mangulu kami di bagasan aka posmiroka Tuhan halak namian pihata mangulu di bagasak kata takas do tadau nami do kana sitong atong nunga di paluaho kami hu argaho kami mahadwa nasiako. Amin.